Breaking news. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí aziya fura Ruáingga zatiré hotá yián hoóidir, onorá yián gom gorí fúni loiyó. Kelda haliya, añára hoddin age ziyán niki statement maijjílam yari uddísilla. Yiánor babote hailla OIC ttú manúic accíl, OIC Human Rights, UN ottú sairgúa department manúic accíl. Aiyóre asé fáisala óiye goi, DC r babot ar honó cómicca nái. DC re hamottú lamai félaiyé, DC re ekkuare mobáil gorí diyé, ar noóile Rezauddin ottú fusár gorí faribá. DC re fúañro fúañro mobáil gorí diyé de hondilla, tui DC r mazé ar honó ham nái de yián. Aññí Rezauddin ore hotá yián hoiyúm, añáre bála gorí siní lois. Añár nam Húsen Arkani, US ot. BBC Women Zaberoré target gorí nofarí, añár uore target goijjós. Tuáñrar fosa elómot siyasot noó añárar gín. Tuáñraré dhoraiyóre añára fissá zaiyum entair zonníye. Ki gorí faijjó siya? Utalla nofaríyoré añár uore ziyán niki saf félaiyós, añár nam Húsen Arkani noó. Tuiyó US ot tákos, aññíyo US ot táki. Aññí inoré dhoraiyé entair zonníye. Tui zendilla tulibi, endilla toré naddiyaiyum diba aññí. Tor fosa siyasot noó añár iín. Añár iín Allar diya siyasot. Yá ki gorí faijjós? Lidar uçá foribó, DC uçá foribó, kemottú uçíbo de. Pablike tulibó de. Tuáñraré pablike banaiyé de noó. OIC e tuáñraré gulam raikkíl de. Arkanot ki óiye, ki noóiye, Ruáinggar uore ki zulum óiye, noóiye, iíne tottó, tottó meçaiyóre taráre zanaibólla bóli tuáñraré gulam raikkíl de. Gulami ar noó goróske, gulami noó goróske. OIC ttú te mace mace beton háiyos. Tottú OIC r gulami yián gorá foittó noó ni? Tará yá espáctho gorí zuab diyé de hondilla. Maze maze ekkán ekkán zanailé noóibo to. Dine dine, fottí din. Arkanot ki ór, kemot ki ór, hoçé ki ór, hoçé ki noór, beggín tottú tottó iín zana foittó to. Noó zanos kella? Noó zanos de yián de OIC hoói diyé yá. E OIC hoói diyé né? Utaré target gorí nofaríyoré Húsen Arkaniré target goittí. Endilla Rezauddin na Húsen Arkanir dóilla areggúa tor maáto areggúa zormo diya foribó. Húsen Arkaniré target goitté. Alla asé, koumoré dóngco goijjós de goijjós. Keén zut gorí buwái diyé soó. BBC Women Zaberoré nofarí target félai nofarí añár uore target goijjé de. OIC íba ki tor baf niki? OIC tor baf noó to. UN or muúntu, Human Rights or muúntu. OIC e, OIC re. Tui yián añár uore target féla baiyós de. Faijjós né? Yiánor keéngorí naddiyaiyé deikkós né? Ek, kalma uggúa Alla. Allaré dhorai de, buijjós? Zonogonor fúañra así, así. Ebar añára pablike goríyum de ela. Eçé honó siyasotdan, honó lidar uçí ai nofaribí ar. Zendilla siyasot goríba, endilla siyasotot tuáñraré endilla naddiyaibólla añáráttu eddur. Añáráttu yó asé siyasot ín. Buijjós? Nofaribí honódin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.